Tubli poiss.
122 on samuti finišis. Tulemused 114. Sealt võib olla teine klassi esitunud ja see, kui oli seal tohtame sali, 114 on finišis. 80 aastat teie autost on lähi minutitel. Я расстанитесь, дети возраста 8-10 лет, первую тройку можно наблюдать по мальчикам и по девочкам. Väike täpsustus, et autostumine toimub ka kilometrit distantsi kohta, mitte vanuseklassides, vaid kolm kiiremat poisi, kolm kiiremat tüdrukud, kes sellel distantsil olid, siis teile tuleb toimub autostumine. Aga siia ma olin iga ootame kõiki võiste, et distantsil praegu tuleb nummer 125. Ja 127 ja paus õpetajatele. Tule siia! Tule siia! Juurde! Tule siia! Kaks on mure! Alun! Et finiši kohtunikel on ka vist meie andmetel, et kõik võistel on tulnud praegu Thank you.